Hnub no peb yuav tuaj ntaus peb pliag nplej na. Tau ib ntus no tsis khoom los tawm rau peb saib li, muaj ua teb tas li xwb. Thaj no ces peb pawv tau ib thaj ua li luag hais luaj li tus xais xwb, luaj li tus mos lwj xwb. Thaj no hnub ib peb twb hlais tag, peb twb muab xauj los pawv ntawd lawm. Thaj no lawm pab tod na. Thaj pem no kuj daj kawg li, maj maj kawg nkaus li na, maj maj rawm rawm kawg nkaus li. Hnub peb tuaj hlais thaj nram no mas cov pem no tseem ntxuab ntxuab, cov no tsis dhau tsib hnub xwb mas zoo hlais heev lawm, twb daj daj li no na. Tiam sis tseem tshuav peb cov liaj thiab, peb muab qhov no huam coj los ntaus txhua txhua tas tso. Peb mam li mus ntaus peb cov liaj, ntaus cov liaj tas thiab ces, mus ntaus cov liaj tas thiab ces no tseem tshuav ib qho nyob rau nram lub tiaj kab hau peb ua pob kws, lub txhav pob zeb thiab na, ces peb yuav muab qhov nrad huam txhua txhua hlais ntaus kiag thiab txaj mam tuaj ua qhov ntawm no, qhov peb qhov vaj no. Xws li peb xub cog thaj no tas peb mam mus cog thaj nram tiaj kab hau nrad tas peb mam los cog thaj pem qaum vaj no ces peb yuav ua ib toj zuj zus li tuaj. Qhov no sib zog ces 10 hnab xeev xwb tias xyov puas tau li xyoo no. Thaj nram no xyoo no tsis xiav kiag li lawm. Yog lam zoo li thaj pem no ces kuj lam na, thaj pem no kuj ib nyuag xiav zoo zog tiam sis tuag tuag sib sib xwb. Ho thaj no mas kuj tsis sib heev, kuj yeej tuab txawv lawm tiam sis xiav tsis zoo ho tuag tuag yuav tas li. Tau ib thaj ntawm ib ncig tsev no xwb. Kuv nqa lub tshuab no tuaj nplawm, kuv tseem yuav mus nrau lub no na, muab ntaub pua no tso, pua tas no tso yuav mus nrau lub tshuab no nplawm seb, nplawm ib hnub kom tas thaj no, tas pawg no. Nplawm qeeb qeeb na, tsuas yog nplawm zog yus xuas tes xwb. Yog tias nplawm mas tsis txaus ib tav xu tiam sis lub no nplawm qeeb qeeb li, lub no yog coj mus nplawm pob nraum tej roob tej hav nws me me yus thau los sis yog yus ris tau mus es thiaj lam xwb. Yog nyob ze ntawm vaj tse no xwb ces ho zoo xuas cov tshuab loj loj uas zom ib xwb na. Cov ntawd ces thiaj li xais thiab, cov ntawd ces qhov no tsis kais ib xuab moos xwb tas lawm tiam sis tsis paub na, lub no me me xwb na. Li no kuv mus nruab tso na, kuv mus nruab lub cav tso na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, txhua leej txhua tus na. Tau ntev thiaj rov qab los ntsib nej, rau qhov tau ib ntus no hauj lwm ntau kawg li lawm. Tsis khoom los ntsib nej, peb cov nplej liaj ces peb twb tuaj muab hlais li no tas lawm na, twb xiav xiav lawm. Tshuav ob peb hawv tim no lawm xwb, ces peb tuaj kheev seb tav su puas tas. Nplej teb ces hnub ib peb yeej mus hlais, nplej teb peb kuj ua peb thaj thiab no, nyob rau xyoo no peb ua muaj peb thaj plaub thaj thiab, tiam sis peb hlais tag ib thaj lawm, tiam sis tsis khoom ces kuv thiaj tsis tau los thaij los yees rau peb tau saib li no. Rau qhov ob peb hnub dhau tas los ntawd ces mus mus hauj lwm mas qab num ntau ntau li, peb pog los ho txog peb txeg lawm, tais laus los kuj txog peb txeg ces mus leg qav leg num tib lub hnub nyoog thiab xwb na. Peb pog thiab peb niam tais los tib lub hnub nyoog thiab xwb ces tsis khoom li. Peb nyob ib zog thiab xwb, yog tas peb mus hlais peb cov nplej teb tom tiaj no npaum tas lawm. Ho peb cov nplej liaj no los peb twb hlais ua ntej ib hnub ntau thiab ib hnub ib tav su lawm thiab na. Ces tshuav qhov no peb kheev, yog tias nag hmo peb txhob mus xaus cov nplej teb tod pawv ces peb hlais nag hmo tas lawm tiam sis nag hmo peb ho mus muab cov nplej teb pawv na, cov nplej teb peb xub hlais ua ntej zog ces peb muab pawv txog tsaus ntuj los nag, rau qhov lub ntuj tsis tshua zoo thiab ob hnub no los los nag, los nag tsis muaj sij hawm tsis muaj caij li na, xav los twg los xwb. Nyob rau xyoo no ntshai yuav tsis ntxus nplej li, nplej zoo no xwb. Cov nplej xyoo no xws li yog peb hlais txog pawg lug no kuj tuab kawg, tuab kawg twb tsis tshua tau kev mus thiab tiam sis nws ho tsis qoom zoo na. Lawv muaj ib daim nplej teb daj daj nej pom tim no na, tab tom zoo hlais nyob nyob lawm thiab. Ho cov ntsuab ntsuab no yog cov liaj tsis tau tau hlais. Nyob rau xyoo no ces peb ua nplej ces txog lub hli, kuv tsis nco qab meej lawm tiam sis zoo nkaus yog thaum lub hli xya nrab ntawd xwb ces peb yeej tsis tau dej txog tav rau niaj hnub niam no. Ces twb yog cov liaj no, cov nplej no, nws kuj them kawg lawm nws thiaj xiav tau li no na. Xiav tsis zoo, cov nplej no yog xiav zoo mas ntxu heev no na. Kuv nyuam qhuav xyoo no xwb tiam sis lawv cov ua dhau los lawv tias yam no mas yog xiav zoo mas ntxu kawg tiam sis xyoo no tsis tau dej tsis xiav. Tsis tau dej taj xiav taj cov nplej xiav no xwb. Peb peb leeg peb tuaj hlawm na, txawm neeg mus txi leeg nkaus thiab. Wb niag los tuaj ntej lawm txhua cov me nyuam lawv qab. Xiav zoo no xwb na, dub vog li cov nej pom no na. Kuv tsis paub xyov xyoo no yuav ntaus tau qhov ntaus nplej. Zoo li tej no xwb mas tseem lam na, tiam sis zoo li thaj no, thaj no mas dub nciab xwb na. Txhob dub li no mas txhia xyoo kuv ua mas yog ua cov nplej pob taub lub pob taub mas txawm tsis tau los kuj tau 30 tawm hnab txog rau 40 hnab xeev os. Tiam sis nyob rau xyoo no mas lawv tias yam no ntxu thiab muab los ua no tiam sis nyob rau xyoo no tsis tau dej thiab ntuj ho tsis zoo thiab ces nplej tuag tuag nplej dub vog no. Tsis yog kuv li xwb na, thoob zej thoob zos no, thoob tom tej dab wm tod los lawv cov pov leej tuag no, lawv tias pov leej tuag tej tuag mas tseem tuag tag nrho twb tsis tau hlais thiab no. Ces tshuav qhov me me no xwb peb hlais saib li cas na. Peb hlais saib ib chim li cas kuv mam thaij rau peb saib.